وذلك أن الطاعة قد تقارنها آفة قادحة. Yang demikian itu jar sidin, bahwasanya taat, ketaatan nih, ibadah. Nah, ibadah yang kita gawi, قد تقارنها. Terkadang ibadah yang kita kerjakan itu terkadang menyertai akan dia, akan itu taat ibadah, oleh penyakit-penyakit yang merusak في الإخلاص, di dalam hati, di dalam keikhlasan beramal, فيها في العبادة, dalam beribadah. Misalnya urang nih beribadah, beramal aja. Kiranya sudah urang yang beribadah, beramal, sudah pasti selamat. Nah, ini di sini. Bisa aja urang yang ahli ibadah itu karena hatinya belum bersih, maka ibadahnya timbul penyakit. Penyakit yang merusak di dalam keikhlasan beribadah beramal. Seperti urang ni ujub dengan ibadah, bangga. Nah, lihat urang bangga. Marasa banyak ibadah, marasa rajin menuntut ilmu, baamal, banyadakah. Nah, hati-hati. Ini nih. Hati-hati penyakit yang merusak ibadah seperti ujub, bangga. Bangga marasa tabaik pada urang. Marasa baibadah pada urang. Nah, ujub. Nah, ujub inilah yang mahancurakan, yang merusak amal ibadah kita. Di mana andaknya sifat ujub, di mana andaknya sifat yang marasa tabaik pada urang, في القلب, di dalam hati. Dalam hati. Keikhlasan pang di mana andaknya beribadah? Di dalam hati. Nah, jadi dalam hati kita ini, tatkala kita mengerjakan ibadah, di situ tarik-menarik antara ikhlas dan ujub dan riya dan sombong, lain-lain sebagainya. Ikhlas itu sabuting aja, musuhnya banyak. Riya, handak minta lihat urang, marasa ujub, bangga, malawani ikhlas di ibadahnya. Kemudian sombong, nah, lagi penyakit-penyakit hati. Iri dengki. Yang dilawani, lawannya sabuting haja. Ikhlas. Kawa ikhlas kah? Musuhnya banyak banget. Nah. Makanya ujar Rasulullah, kalanya urang itu kawa bujur-bujur ikhlas, luar biasa. Ikhlas dalam beribadah, baamal, luar biasa. Karena urang yang kawa ikhlas di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala kada sembarang urang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada malaikat Jibril. Ujar Nabi kita, "Wahai Jibril, ما هو الإخلاص? Apa itu ikhlas?" Nabi kita ni betakun lawan Jibril. Jibril kurang mengerti jua. Lalu malaikat Jibril bertanya kepada Allah, "Ya Allah, ما هو الإخلاص? Ikhlas itu apa?" Ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala menjawab pertanyaan Jibril, karena Nabi ini handak tahu jua. Ikhlas itu, ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, سر من أسراري. Ikhlas itu satu rahasia daripada segala rahasia-rahasiaku. Nah, yang ngaran rahasia itu kada banyak urang tahu, ya lah. Yang ngaran rahasia kada banyak urang tahu. Kaya itu jua urang ikhlas. Kada semuaan urang kawa ikhlas dalam beribadah. Karena ikhlas itu seperti sir, seperti rahasia yang kada semua urang tahu. سر من أسراري. Ikhlas. Dan keikhlasan di dalam hati beribadah, ikhlas seseorang itu sir min asrari, yaitu ikhlas nih. Istauda'tuhu ala qalbi, istauda'tu qalba man ahbabtu min ibadi. Ya Tuhan. Ikhlas itu aku andak, aku titipakan akan hati, ke dalam hati orang yang bujur-bujur aku cintai dari min ibadi, hamba-hambaku. Nah, bilanya orang tu bujur-bujur kawa ikhlas, itulah orang yang man ahbabtuhu min ibadi, ujar Allah. Itulah sudah orang yang bujur-bujur aku cintai. Nya kawa ikhlas. Jadi buahnya ikhlas seseorang beramal ibadah menunjukkan orang itu orang yang dicintai Tuhan. Bilanya kita beribadah, beramal, belum bisa lagi ikhlas sepenuh hati, belum termasuk orang yang bujur-bujur dicintai oleh Allah sebagaimana firman Tuhan. Nah, makanya yang ngaran ikhlas itu sir, rahasia. Kada banyak orang yang tahu. Yang aku berikan ikhlas itu khusus kepada orang-orang yang aku cintai daripada hamba-hamba. Itu ikhlas. Buah daripada keikhlasan orang beribadah, orang beramal, wal istiqamah, yaitu istiqamah. Kalaunya orang tu bujur ikhlas dalam beribadah, beramal, inya kawa istiqamah beramal. Kadada untingan apa-apa. Jadi orang yang istiqamah beribadah, beramal, kadada tujuan dunia kan, akhirat kan. Ada samata-mata menjalanakan kaya apa caranya supaya aku beribadah, beramal kawa istiqamah. Di dalam istiqamah itu, situlah keikhlasan yang sebujur-bujurnya. Orang yang bujur ikhlas dalam beramal ibadah, di situlah suatu saat Allah akan memberikan inya itu istiqamah dalam beribadah, menuntut ilmu. Nah, kaitannya, yang mudah-mudahan kita diberikan Allah ikhlas, mudah-mudahan kita istiqamah ilmu ibadah ini. Bilanya sudah kawa ikhlas beramal ibadah, istiqamah, itulah orang-orang yang dicintai Allah Subhanahu wa Ta'ala.